къобалдойла, рузба къобалдойла. Иштта кхидолу вай массо а Ӏибадаташ Дала къобалдина, цунах бахьана дина шен къинхетамца Дала жоьжахатина хьалха дитарца ялсаман охӀланах дойла вай. Ялсамане яккха, ай бусалба вежарий, АллахӀ Дела реза ван веза. Ткъа АллахӀ Дела реза ван, АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу Ӏибадаташ дан деза. Дала дита аьлла хила долуш долу белхаш Ӏаддита деза. Ткъа Дала шена хӀун тӀедиллина хаа, Дала шена хӀун ца магийтина хаа, шен дин довза а деза. И дин довзарехь, хаза нехан санна йоккха гӀело ю вайгахь. Дуьненан белхаш дика довзу вайна. Амма эхартах тасаделла хила долуш долу хӀума, вай декъала хила, вай дакъаза довла там болуш хила, оццул чӀогӀа коьрта хила долуш долу хӀара дин, хӀара ислам, кху чуьра ахькамаш ца довзу вайна. Муха хаьа вайна и ца довзу аьлча, тахана хьадеш хила долуш долу адамий, вай нехан, вай вежарий, вай йижарий, церан хеттаршка хьаьжча хаьа, оцу адамегахь моццул шайн дин довзар ду цаьргахь. Селхана цхьамма телефон тоьхна боху, ша 12 шарахь ламаз эцна, пхьаьрш дилла дезий ца хиъна шена, пхьаьрш метта кийгаш диллачхьана волу метташ. Ас боху вай, дакъаза ма вала хьо, 12 шар чохь, 12 шар чохь цхьа а ламаз деш са гина хьуна, цхьа а ламаз оьцуш са гина хьуна. Ванах, со кийгаш дуьллуш Ӏаш ма ву, хӀара-м пхьаьрш дуьллуш ма ву аьлла, цкъа а коьрта чу ца деана хьуна. И довлуш шена ца довла дерг. СубхьаналлахӀ. Оццул ледар ду вай адам шен дин довзарехь. Уггар атта хӀума ду-кх и ламаз эцар. Уггар атта боху бу иза, уггар атта, беркате, деза Ӏибадат ду иза. Дӏадуьйцуш доцуш, хаьттарг воцуш, тӏекхочехь цхьа а бусулба стаг воцуш меттигам ма кху дуьнен чохь ю метташ вац. Я цхьа папуаш юкъа ца гӀахь. Массанхьа дин ду, массанхьа дин хьехош ду, массанхьа интернет ю, массанхьа телевизор ю. И бала ца хилар ду иза. Делахь суна Дала хӀун тӀедиллина те, суна и муха тӀедиллина те, цуьнан бала ца хилла цуьнан, хьо и дӀакего волавелчи, оцуьнгахь дуьненан Ӏилма хир долуш ду. Цхьа го яккхий говзалла шораш хир волуш хьуна хоьтту. Амма ламаз ю, 12 ша ламаз эцна ша боху, пхьаьрш метта кийгаш дуьллуш. Юьхь хьуьйлуш кхидерг диллина боху ша пхьаьрш, оккхул дилла дезий ца хиъна шена боху. Цундела иза вай ледарло ю иза, вай тӀекхио дезаш хьал ду иза, вай бан безаш бохк бу хаза нехан санна вай дин довзарехь. ХӀара дин довзарций а бен хуур дац вай нийса Ӏибадат дан. ХӀара дин девзинчул тӀаьхьа а бен хуур дац вайна Къуръано, суннато бохучу кепара Ӏибадатаца дӀадаха. ХӀокхо и де эр ду, тӀаккха и де ду ахь, юха вукхо и де эр ду, и де ду ахь, юха хьайре а хила, ванах, хӀокхо де боху, хӀокхо ма де боху. Ткъа хӀун дан деза ца, ванах, хьуна хӀун юьйцу аьлла, тӀаккха ахира а оцу иблисо вахьа а ваьхьа, цхьа а дин яц, хӀума яц, йола, куфрале вужур там боху. Фитне вужур ву хьо. Цундела шен дин довза деза. Дин Ӏама а дина, динах кхетам болуш болчу нахегара дин схьаэца а деза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дин довзар лойла вайна. Цундела хӀара дин довзарехь хьо са мел волу, хьан Делах кхерар са ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дела хьакъ ма ду хьо вевза дела. Делан беркате ахкамаш хьуна довза дела. Дала хьарам дина хила долуш долу хӀунда хьарам дина? Хьуна маслахьатан, хьо ларвархьама, хьо фитне ца озийтархьама, хьо хӀаллак ца хилийтархьама. Цхьана меттигехь АллахӀ Дала хьарам дина цхьа хӀума ма дац хьуна, хӀокху латта букъа тӀехь долуш долу адаман маслахьатана. ХӀара хьарам хӀунда дина те, хӀара хьарам хӀунда дина те олу цхьаболчара. Дера дина, хьоьх бинчу къинхетама. Цхьа а хӀума АллахӀ Дала вайна тӀедиллина ма дац хьуна, вай догӀмашна ницкъ хуьлуш, вай догӀмашна зе хуьлуш цхьа хӀума тӀедиллина ма дац хьуна АллахӀ Дала. Муххале а Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу хӀумаш цигахь а юха тӀаккха вешан маслахьат ду. «إنما يخشى الله من عباده العلماء», цундела АллахӀ Дала боху, Ӏелам нах, баккъалла шех кхоьруш берш Ӏелам нах бу шуна. إن الله عزيز غفور. Баккъалла а ша тоьлларг ву шуна, ша гечдеш верг ву шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вай дӀадаханчу хьехамехь ма дийцара: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀ Дала шен лайна цхьа дика болх бан лиъча, цуьнан дин Ӏамадойла Дала. Динехь болуш болу кхетам ло цунна, Ӏилма ло цуьнга боху. Цундела Дала шайна Ӏилма делла хилла болуш болу нах а, и Дала шайна делла хилла долуш долу Ӏилма, аса АллахӀ Дала шайна динарг доккха совгӀат ду яа хиъна, цуьнан хьакъ дӀалуш хилла болуш болу Ӏелам нах а, уьш АллахӀ Дала шайна дика болх бина нах бу уьш. АллахӀна гергахь беза нах бу уьш, сийлахь нах бу уьш. Вай дуьйцуш дара, ийман садаларан бахьанаш дуьйцура вай. Долийнера вай хьалхара бахьана. Ийман садолуш ду, ийман гӀеллуш ду, элира вай, цунах лаьцна дийцира вай. Цул тӀаьхьа Ӏелам нахах церан дозалла, Ӏилма Ӏамадаларан дозалла дийцира вай. Тахана а, тӀе дӀа ца довлуша, Ӏилма Ӏамош болчарна, Ӏилма Ӏамийна болуш болчарна а пайда а хилийта, эцу Ӏеламчу нехан, Ӏилма Ӏамош болчу нехан цаьргахь хила дезаш долу гӀиллакхаш, цаьргахь хила дезаш хила долуш долу цхьадолу сифаташ хьахор ду вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала нийса долчуьнга тавфикъ лойла вайна. Ӏилма-м Ӏамийна вала а ца волу, Ӏилма Ӏамош хила болуш болчарна хаьа хьуна иза. Ша Ӏилма Ӏамош дехьа мел волу, ва везан Дела, суна хӀумма хаьаш ма дац олий хета, оццула кӀорга, хӀорда бу и Ӏилма. Чулацамаш дукха болуш ду и Къуръан, шен маьӀнаш дукха долуш ду и Къуръан, шен беркаташ къематде даллалц чекхдер доцуш къайленаш йолуш ду и Къуръан. Иштта Делан Элчан, АллахӀан Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ша жима хӀума Ӏамийнера аьлла, иблисига Ӏехавайта ца веза, Ӏилма Ӏамо дӀаволавелла хила волуш волчо аьлла, шена могӀанаш ма гиннехь, тоьхна, диг тоьхна санна хӀума хеда а деш, наха, тӀаккха вай лакхахь ма-дийццара, и кафир ву, хӀара муртад ву, хӀара ду, хӀобар де, Ӏилма Ӏамаде, нахана тӀехь хьукумаш дан хьо хьакъ вац, хьоьгахь Ӏилма дац. Цундела цхьа болх бан бе, Ӏелам стаг хила, 20 шо, 30 шо, 40 шарахь Ӏилма Ӏамо деза, хьо хӀинца дӀаволавелла мутаӀаллим ву хьо. Цундела хадош, нахана тӀехь хьукумаш дара, цуьнан хьукум вай дийцира, бусалба динехь и дезна а дац, баккхийчу имамаш, Ӏеламчу наха и магийна а дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла вай. Уггаре хьалха Ӏилма Ӏамош волчун, Ӏелам стаг, эцу юкъа Ӏелам стаге, Ӏилма Ӏамош волчуьнан ший цхьаъ ву и ши, хӀунда аьлча ший мутаӀаллим ву и ши, хӀунда аьлча Ӏилма Ӏамийна волуш вац. Цундела вай эр ду Ӏилма Ӏамош берш аьлла. Ӏилма Ӏамош хила болуш болчу нахегахь уггаре хьалха цаьргахь хила дезаш хила долуш долу куц хӀун ду аьлча, иза дер ду цӀена хила долуш долу нийят. И ша Ӏамош хила долуш долчу Ӏилмангахь нахана хьалхайийр яцара те шен царна хӀокху Ӏилманца, Ӏамийча нах хьалхавоккхур вацара те ша, нах ойбур вацара те ша, нах Ӏелам стаг ву эр дацара те шена, нах хьафиз ву эр дацара те шена бохуш, ойла цуьнан елахь, АллахӀ Дала цуьнгара цхьа а Ӏилма къобалдийр дац. «إنما يخشى الله من عباده العلماء», баккъала шех кхоьруш берш Ӏуламааш бу аьлла хила болуш болу. Эцу аятана юкъара дӀаволу иза, хӀунда аьлча ша Ӏамош хила долуш долу Ӏилма Делан дуьхьа цо ца Ӏамийна дела. Цундела цуьнан нийят хӀун хила дезаш ду хьуна аьлча, ша дин Ӏамочу хенахь, уггаре хьалха АллахӀ Дела реза вар. АллахӀ Дела реза вар. Цуьнан улле хӀоьттина, цхьа а кхин нийят хила дезаш дац. АллахӀ Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамор ду ас. Сайна АллахӀ Дала хьадиллина хила долуш долу Ӏилманца, шолгӀаниг, оцуьнца Ӏамал-Ӏибадат деш, АллахӀ Делан цӀена лай хила хьажар ву со, цул тӀаьхьа сайна хууш хила долуш долчу хӀуманца нахана сайна хууш дерриг дӀа а хьоьхуш, и нах кхето хьажар ву со. Церан Делаца долуш хила йолуш йолу ойла ян а хьажар ву со. Уьш Далла тӀебезо хьажар ву со. Царна дин хаздан хьажар ву со. Уьш маьждиге бахкийта хьажар ву со. Цаьрга тахӀажжуд ламаз дайта хьажур ву со. Цаьрга гӀийбат ца дайтийта хьажур ву со. Уьш гал ца бовлийта хьажур ву со. Уьш ширке ца эгийта хьажур ву со. Уьш куфралле ца эгийта хьажур ву со. Бохуш ойланна цара Ӏамо дезаш ду ша Ӏамош хила долуш долу Ӏилма. Аьлла, Ӏа волавелла а валале, а кафир ву бохуш, и халла бусалба динехь иза халла дӀабабош хила болуш болу чикхлет санна, и динех тасавелла вогӀуш хила волуш волу стаг араваккха Ӏалашо хила езаш яц Ӏилма Ӏамош хила волуш волчун. И араваллал, и галваллал, я цхьа гӀалат ваьлла воьдуш хила волуш волу стаг, вай, хӀун дина нисвийр вара те? И хӀун дина кхетавор вара те? Ас аьлча кхетар варий те иза? Я цунна уллера цхьа а вуй те и кхетавалур волуш? Цунна хӀун некъ бина нисвийр вара те и стаг? ХӀун дина сехьа воккхур вара те? Жоьжахатин чу гӀур ву-кх иза аьлла, цунах къахеташ, цунах къинхетаме хила везаш ву иза, цунна дика боху лаьаш хила везаш ву. Иштта нийят долуш Ӏамо дезаш ду и Ӏилма. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта цӀена хила долуш долу нияташ лойла Ӏилма мел Ӏамош болчарна. И Ӏелам нах ма бу вайн безаш. И Ӏелам нах ма бу вайн безаш берш. Цундела вай весет ду Ӏилма Ӏамош хила болуш болу вай бусалба вежаршка. Эцу ойланна царна Ӏамаделаш шайн Ӏилма. Адам жоьжахатин чу дахана кхоьруш, адамех сагатдеш хилалашна. Хуу дай адам нисдан гӀерташ, и Ӏалашо, коьрта Ӏалашо, и хилийталаш шайн. «إنما الأعمال بالنيات», баккъала а шу Ӏамалш нийяте хьаьжна ю шуна. Шу нийяташка хьаьжна ю шуна шу Ӏамал. Нагахь санна хӀара дин хьо Ӏамош валахь, Делан дуьхьа, АллахӀ Дела реза вархьама, Дала ма бохучу кепара чекхвер ву со аьлла нагахь санна, оцу нийятца хьо валахь, тӀаккха цхьа а шеко йоцуш, хьо хьайн нийяте хьо кхаьчна хьуна, АллахӀ бузбинчарах ву хьуна хьо. АллахӀ Дала ялсаманин даржашкахь ойбун болчарах ву хьуна хьо. АллахӀ Дала массо а къематден баланашех хьалха а ваьккхина, пайхамарш улле дӀахӀоттун верг ву хьуна хьо кхана долчу къематдийнахь. Амма хьан нийят дика дацахь, Делан дуьхьа хьан нийят дацахь, бусалба дин пайда бан гӀерташ хьо вацахь, бусалба дин зулам деш хьо валахь, хьо бохамаш беш хьо валахь, тӀаккха-м цхьа а шеко йоцуш, аса Далла дукха безаш хила болуш болу Ӏеламчу нехан юкъара дӀавойла иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу балхах. «وإنما لكل امرئ ما نوى», боху цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, хӀоранна ша дина нийят дар ду. Эхь лелош хила болуш болу белхехь, Ӏилма Ӏамо араваьлла хила болуш хьайн Ӏалашонгахь, хьан нийяте хьаьжна ял хир ю. Нийят цӀена дуй хьан? Делан дуьхьа лелаш вуй хьо? Бусалба нахах дог лозуш лелаш вуй хьо? Цхьа а шеко йоцуш ял хир ю хьуна, нагахь санна и нийят дацахь, тӀаккха цхьа а шеко йоцуш, эхь Ӏамош хила долуш Ӏилманах хьуна пайда а хир бац. «ولا بد من مجاهدة النفس», цхьа а шеко йоцуш къахьега деза хьуна хӀора Ӏилма Ӏамош хила волуш волчо шен дегӀаца. ХӀара нийят бохуш хила долуш долу хӀума, Делан дуьхьа хилийтарна тӀехь шен дегӀа тӀехь къахьега деза хьуна цо а. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху хьуна: «من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله», Дела реза хилар лоьхуш хила долуш долу Ӏилма, шариӀат Ӏилма Ӏамош хилларг мила валахь а, «لا يتعلم إلا ليصيب عرضا من الدنيا», дуьненан маслахьатана а бен Ӏамош дац цо иза. Цхьа дуьненан маслахьатана Ӏамош ду цо, хӀуъа маслахьат хуьлийла иза, Делан дуьхьа Ӏамош вац Ӏилма. ХӀун боху тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «لم يجد عرف الجنة يوم», кхана долчу къематдийнахь ялсаманин чу вахар ма хьеха а ма де иштта. Дуьненан маслахьатана Ӏилма Ӏамийна хила волуш волу стаг, ялсаманин чу вахар хьеха а ма де, ялсаманин хьажа а кхетар ма яц цунна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏилма Делан дуьхьа Ӏамадара, цуьнан дозалла моццул лакхара ду, и Делан дуьхьа ца Ӏамадар моццул а зене ду, кхераме ду, хьагойту аса хьадис. Ӏилма Ӏамош хила волуш волчуьнгахь, цуьнгахь и нийят цуьнан цӀена ца хилар, цуьнан хьалхе езар, цуьнан нахана юкъахь гӀаравала лаар, тӀаккха эцна билгалонашех уггар хьалха билгало хӀун ю хьуна аьлча, иза дера ю. Фатва даларна тӀехь, хьукам дарна тӀехь сихлуш и хилар. Ша жима хӀума Ӏамийна а валале, и шен дерриге Ӏамадаьлла санна, тӀаккха сихвалар. Тахана хьагуш ду, дуккха а вайна хӀумаш хьагуш ду вайна, Жимма Ӏилма Ӏамийна хила болуш болу цхьаболу вай вежарий оцу балхах хьехабалар, ша жимма Ӏилма Ӏамийнехь, оцунна царний фатваш даларгахь чӀогӀа сихалуш бу вай цхьаболу вежарий. Амма хьалха дӀабахана хила болуш болу вай салафаш, асхьабаш, табиӀинаш, цу тӀаьхьа баьхкинарш, мазхӀаб дайш, Дела реза хуьлда царна, Дала къинхетам бойла царах, ма чӀогӀа коьрташ хилла-кх уьш, динехь дош долчунна шайгара жоп дехча хенахь, цуьнан хьукам хӀун ду аьллача хенахь, цуьнан жоп дан чӀогӀа коьрташ хилира уьш. Имам Ахьмад, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, цунах лаьцна дуьйцу, цуьнга дуккха хеттарш ма дора хьуна аьлла, цуьнан даим уллехь хила волуш волчо, даиманна шен хаттар динчу хенахь, шегахь Ӏеламчу нахана къовсам болуш хила долуш хаттар даьллачу хенахь ца хаьа шена алара цо. Вай тӀаккха хьуна ца хиъча, хьанна хуур ду иза аьлча, кхечуьнга хаттахь алара цо, оццул и мазхӀаб да волуш. Делан элчан суннатехь имам ву аьлла хьахийна волу оццул воккха Ӏелам стага и жоп дала кхоьруш хилла иза. Цундела, хӀунда ду и кхерам, хӀунда бу иза аьлча, нагахь санна ша жоп лучу хенахь, ша стенна тӀера луш ду ца хууш. Делан элчан къамел тӀера хьаэцна те? Я Къуръан, суннат чуьра хьаэцна те? Къуръан, суннат мичара хьаэцна ца хууш, шена хеташ долчун жоп делчи, иза АллахӀан тӀехь харцо кхоллар ду, ткъа АллахӀ Дала мила ву боху, шена тӀехь харцо кхуллучул а тӀех къа деш, тӀех доккха къа деш, тӀех доккха зулам деш мила ву боху. Цундела ша жоп лучу хенахь, уггаре хьалха хаа деза цунна, ша я Далла тӀехь харцо кхуллуш ву иза, шена ца хууш нагахь санна, шен хетарг и дуьйцуш валахь, я Делан элчанна тӀехь харцо кхуллуш ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа Делан элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Шена тӀехь ша харцо кхоьллинарг мила валахь, ша ца аьлларг, ша ца дийцинарг, ша ца динарг, шена тӀехь ша ца аьлларг, ша ца лелийнарг, шена тӀехь элчано аьллера аьлла, шена тӀехь харцдерг кхоьллина хила волуш волчо шен жоьжахатин чохь меттиг кечбойла цо аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Далла тӀехь, элчанна тӀехь харцо кхоллар хуьлу, хьайн билггал ца хууш хила долуш долчу хӀуманца хьо жоьпаш дан волавелча. Цундела тӀехь само еш хила деза вай. ДӀахӀоьттина Ӏаш волуш, хьуна гонахьа ворхӀ-бархӀ, 10 стаг волуш, цхьана стаг тӀе а веана, цо цхьа хаттар динчу хенахь, валлахӀи, суна дуккха гина хӀумнаш ма ду уьш вайна юккъехь. Цхьа а кхин дешна со а вац, со мутаӀеллим ву. Делахь со санна кхин цхьа а воцуш, биснарш Ӏилма Ӏамийна бац, со жоп дала ца вуьтуш, сол хьалха уже шина-кхаанна жоп ло, со далле. Цундела шена ца хууш хила долуш долу хӀума, шел дика хууш хила волуш волчуьнга алийтар а, и шена хаьаш бохуш хила волуш волниг а ша жоп лучу хенахь, Далла тӀехь харцо кхуллуш хӀума вац те со? Элчанна тӀехь харцо кхуллуш хӀума вац те со аьлла, само а йина, иштта жоп дала дезаш ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вайн шена тӀехь харцо кхолларх а, шен элчанна тӀехь харцо кхолларх а. وكان السلف من الصحابة والتابعين يكرهون التسرع في الفتوى. Цундела салафаш, асхьабаш, царна чӀогӀа ца дезара хьуна жоп даларехь, сихо ян чӀогӀа дезаш бацара хьуна уьш. ويود كل واحد منهم أن يكفيه إياها غيره. Цара хӀора а шен меттана кхечо жоп лур дацара те аьлла, оцу ойланца царна хилла, эцинга хаттахь, оцунна хааттахь бохуш, вовшах теттеттара цара хийла, жоп деха веана хила волуш волу стаг, оцунна хатта, юха вукхо оцунна хатта бохуш, дуьххьара жоп дехка хила волуш волчун хьаьвза юханехь цунна тӀе вала баха, оццул и жоп далар кхоьрура уьш. القضاة ثلاثة боху цундела, кхел еш верг а, нахана жоьпаш луш, нахана динехь долуш долчу хӀуманга хьалхаваьлла жоьпаш луш верг кхоъ ву аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьннах цхьаъ ялсаманен чу гӀур ву, важа жоьжахатин чу гӀур ву аьлла. Ялсаманен чу гӀур верг мила ву иза аьлча, иза дера ву иза, шега коьрташ хила долуш долу хӀума довза а девзаш, цуьнан бух а бевзаш, цуьнан жоп дала а хууш, цуьнан жоп делла хила волуш волниг. Ма-дарра долуш долу хӀума дӀа а довзийтина, цуьнан жоп делла хила волуш ву, и ялсаманен чу гӀур ву хьуна, шолгӀаниг цуьнан хьукум хаьа цуьнан, бакъдерг хаьа цуьнан, делахь а харцдерг элий цо, доцург элий цо, я харц кхел йий цо, Нийсо ца йи цо, иза а жоьжахатин чу гӀур ву хьуна. ورجل قضى للناس على جهل فهو في النار. Иштта хаа а ца хууш, шена хаа а ца хууш, шегара жоп делла хилла волуш хилла иза жоьжахатин чу гӀур ву. Кхоъ ву, царах цхьаъ бен ялсамани чу гӀур вац цара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадисангахь вайн кхачам боллуш ду, жоп даларехь сихвала мегаш ца хилар. ШолгӀа куц хӀун ду, Ӏилма Ӏамош хилла волуш волчун, хила дезаш хилла долчун аьлча, иза наха юкъахь хуьлийла иза, я ша хуьлийла иза, гуччахь долуш долчу мангахь, къайлаха долуш долчу мангахь цхьатерра, АллахӀ Делах кхоьруш хилар. فنعم العلم إذا كان صاحبها خاشعا لله عز وجل. Ма шен меттехь ду-кх, ма беркате ду-кх и Ӏилма, нагахь санна Ӏилма долуш хилла волуш волу стаг Делах кхоьруш валахь баха. КхоалгӀа куц хӀун ду хьуна аьлча, طلب الأجر على تعليم الخلق من الله تعالى والصدق في ذلك. Ша адаман дин дӀахьоьхучу хенахь, адаман дин Ӏамочу хенахь, АллахӀ Делера йолу ял лахар ду хьуна цо иза. Дуьненан маслахьаташ хила ца деза хьуна цуьнгахь, ша дин дуьйцучохь, дин Ӏамочохь. بل أسوة المعلم رسل الله الكرام. Бакъала а, даккхий масалш, хьалхара масалш ду хьуна, Ӏилма Ӏамош дӀахьоьхуш хилла волуш волчунна, нахана дин дӀахьоьхуш хилла волуш волчунна, АллахӀ Дала бахкийтина хилла болуш болу элчанаш, пайхамарш. Цара хӀун олуш хиллера? Къуръан чохь дукха хьадалийна пайхамарш, шайн къаьмнашка аьлла хилла долуш долниг: وما أسألكم عليه من أجر. Ша, пайхамарш аьлла къамел ду и Дала хьадалийна Къуръан чохь, ша шуьгара цхьа а ял оьхуш вац, ша хӀара дин шуна дӀакхачдарехь. إن أجري إلا على رب العالمين. Шен ял Ӏаламан Да волчу АллахӀехь ю. Ша шуьгара хӀума йохуш вац ша олуш хилла, оцуьнгахь ду Ӏилма Ӏамош болчуьнний а, Ӏилма дӀахьоьхуш хилла волуш волчуьнний а доккха масал. ЙоьалгӀа куц ду хьуна Делах кхоьруш и хилар. Делах кхера веза иза, Делах кхерар муха хила деза цуьнгахь аьлча, Дала тӀедехкина хилла долуш долу авамирш кхочушдарца, Дала ца магийтина хилла долуш долу белхаш хьаддитарца, Делан элчанна тӀехь вазарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀумангахь, олуш долчуьнгахь, лелош долчуьнгахь, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь, диканиг аларехь, вониг ма де аларехь а, Делан элчанна тӀехь вазар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ПхоьалгӀа куц ду хьуна دوام الاستقامة على الطاعة. Даимана Далла муьтӀахь хилар тӀехь чекхвалар. Ша хьаэцна хилла болуш ма некъа тӀера дӀа ца талар, дӀа ца валар. Даимана Делан элчанна ларах иза дӀавахар ду хьуна. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Бакъала боху сийлахьчу АллахӀ Дала: сан Дела АллахӀ ву, сан кхоьллинарг АллахӀ ву, ша цхьаъ хилла волуш волу, аьлла, и АллахӀ Дела хьакъ ма ду, цхьаъ вина, цуьнга ийман диллина. ثم استقاموا, цул тӀаьхьа Дала шайна тӀедиллина хилла долуш долу шариӀатций, аса Къуръанций, суннатций шайн ийманехь уьш нисбеллехь, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Царна кхана долчу къематдийнахь баккхий кхерамаш болчу хенахь, царна цхьа а кхерам хир бац хьуна, нах гӀайгӀане болчу хенахь, я уьш гӀайгӀане хир бац хьуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ЙоьалгӀа куц хаза хин долуш долу гӀиллакх. وانبساط الوجه وطلاقته, иштта нахаца велавелла волуш, векхавелла волуш, аса нахаца кхаьъне волуш хилар. ХӀунда аьлча элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وبشروا ولا تنفروا. Валийлаш, шен дӀавахийтина волу шина асхьабе Йемене дӀавахийтучу хенахь, Абу Мусаге а, МуӀазиге а аьлла цо, нахана кхаьънаш бохуш хилалаш. Нахана динах безам бохуьйтуш хилалаш, нах иза динах къаьхьа ма белаш, олий. Цундела Ӏилма Ӏамош верг, Ӏилма дӀахьоьхуш верг, дин дӀахьоьхуш верг, иза адамаца кӀеда-мерза а волуш, оцу адамаца собаре а волуш, оцу адамаца хаза гӀиллакхехь а волуш, даимана цаьрца велавелла, векхавелла волуш, даимана а царна тӀаккха иштта маьрша хила везаш ву иза. Цу тӀехьа ду хьуна даккхий маслахьаташ, цу тӀехьа бу хьуна баккхий пайданаш, бакъдолуш, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болу, дукхах болуш болу асхьабаш, цунна тӀаьхьахӀиттина ма бац хьуна цхьана а кхерабелла, цунна тӀаьхьахӀиттинарш оцу замангахь хаза хенера санна, майраллаш йолуш, доьналлаш долуш, миччахьа леттале болуш къонахой ма бара хьуна, уьш цхьана а хӀумано кхерийна тӀаьхьахӀиттина ма бацара хьуна. Уьш бара хьуна Делан элчан хаза гӀиллакхаш бахьана долуш цунна тӀаьхьахӀиттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахь болуш болу хаза тешам, цуьнгахь долуш долу хаза гӀиллакх, цуьнгахь болуш болу къинхетам, цуьнгахь долуш долу и хаза хила долуш долу сифаташ долу дела, ойланаш хьовса а хьовсий, Делан элчанна тӀаьхьахӀиттира уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لقد كان لكم», боху, цундела сийлахьчу АллахӀ Дала, баккъала а шуна, ду шуна, «في رسول الله», ша ваийтина волчу элчангахь, эцу Мухьаммадангахь, «أسوة حسنة», хаза тӀаьхьавозийла ду шуна цуьнгахь. АллахӀ Дала вай сутара до, элчан ша ваийтина волчу элчан тӀаьхьадазарехь, хӀунда аьлча эцу элчангахь долуш долу хаза гӀиллакхаш долу дела, хаза гӀиллакхашкахь ша хьамий волу дела. «وإنك لعلى خلق عظيم», ла хьастийна ма вац АллахӀ Дала. ГӀалат вала хьастийна ма вац АллахӀ Дала, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад, хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь. Хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла. Цундела ткъа Делан элча муха хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кеста болуш болчу нахаца ша къамел дечу хенахь, церан дине безам бахийта хилла цуьнан къамел. Царна дин дезадалийта, уьш ширкаш тӀера дӀабовлийта, цара Дела цхьаъ валийта, уьш сехьа болийта хилла цуьнан Ӏалашо, уьш кафираш боллуш. Абу Суфьян ийман диллина воцуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я кхин мел дукха масалаш ду вайн, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀаллак ца беш уьш. Жима юхабевр бацара те, кхетар бацара те, тӀебоьрзур бацара те бу царна болчу къинхетаман. Бакъ ю шу сийлахь АллахӀ Дела: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Баккъала ша ваийтина ма вац хьо, адамах къинхетам берш бен ваийтина ма вац хьо. Цундела къинхетаме хилла элча, цуьнгахь ду Ӏилма Ӏамош болчуьнгахь хаза хила долу, хаза хила долуш долу масал, цуьнгара хьаэца деза, цул хьалхара цхьа а вац, Ӏилма Ӏамош болчуьнга масал хьаэца, цул лакхара цхьа а вац. Цул хьалхара цхьа а вац, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха хилла те, ша дин дӀахьоьхуш хила болуш болчу нахаца, и муха къинхетаме хилла те цаьрца, уьш хӀуъа дина, уьш куфраллехь болуш болу нах сехьа баха и муха гӀиртина, шена тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу нахаца и муха хилла, оцуьнгахь масал хьа а оьцуш, Ӏилма Ӏамош хила волуш волу стаг, нахана дин дӀахьоьхуш хила волуш волу стаг дӀавоьдий, иза гӀалат вер вац, и Делан Элчанах ларах дӀавоьдуш ву иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна схьагайтина некъ бу иза, цундела Ӏилма Ӏамош хила волуш волу стаг, и муха хила веза хьуна аьлча, адамийн царна къинхетаме волуш, адамна дика боху лаьаш волуш, эцу адамийн царна хазачу гӀиллакхехь собарца а волуш, царах къахеташ хила везаш ву иза, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а иман диллина вац шуна, нагахь санна хьайна деззарг хьайн бусалба вешина хьо дезаш вацахь, нагахь санна хьайн бусалба ваша жоьжахатин чу ваха хьо лаьаш валахь, тӀаккха аса хьадис юкъара дӀавелла хьо. Нагахь санна хьайн бусалба ваша ялсаманин чу ваха лаьаш вуй хьо, хьуна ма лаьа ялсаманин чу ваха, хьуна жоьжахати ца еза хьуна. Хьуна ялсамани еза хьуна. Иза хьайн бусалба вежаршна лаьаш хила везаш ву хьо, кхин дукха ца дийцича а, оцу цхьана хьадисо кхетам болуш хила долуш долу адаман боккха кхетам луш хьадис ду хӀара. Адаман кафир ву бохуш хила волуш волу стаг эцу адаман дика боху лаьаш вуй алийша. Эцу адаман дика боху лаьаш вуй иза? Вац де. Эцу адаман вон боху лаьаш ву иза, хьадис юкъара дӀавелла иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кафиршна тӀе а воьдий, Макка эрнашна тӀе а воьдий, царна аяташ а дуьйцуш, царна хьехамаш а беш, иштта къахьегна, цундела къинхетаме хилар адамийн царна, адаман дика боху лаьаш хилар, иза дине вало, и динехь волуш волниг, шен ийманехь са а ваккха, цуьнан Ӏилма Ӏамо, цуьнан дин ахкамаш Ӏамо, цуьнан коьрта Ӏалашо ялахь, иза Ӏелам стаг ву иза, Ӏилма Ӏамош верг ву иза, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала ялсаманенгахь даржанашкахь хьалаойбан верг ву иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша ваийтина хила волуш волу, беркате хила волуш волу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лорах дӀадаханчарах дойла вай. Оцу элчанах хаза хила долуш долу масал эцна, оцу элчан суннат царна дӀадаханчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрикинаш юккъехь 13 шарахь къа ма хьегна цо, цара царна тӀом ца бина цо, цара цхьанне уьш ца хьоьттина цо, цхьа а вен ца вина цо, цхьанне ямартло ца йина цо, цхьа а эккха ца иккхина иза, цхьа а эккха ца эккхийтина цо. Царна юккъехь иштта дине бало гӀерташ къахьегна цо, хӀунда хьегна? Адамаш царна шен къинхетам болун дела, адаман шена дика боху лаьа дела. Иштта хила дезаш ду вай, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум.